Sir, 1 minute, 1 minute. Belai belai hambai, chini oro bo tini, chini khoroksa, chini khajukma, belai borom gwnang, chini Tripura hasteni hamkrai belai samung tang tongnai, chini Bat bai tei ball yapharnai, chwng jotono pal baksa yapharnai. Belai khatung ma tongo, chini sikla rokbo, chini sikla rokbo, chwng yaphar khorok lai na. Belai sramni thwinaikha. Abangni takhuk tai bukhuk song Tokchaya kami, Tulasikor amchai hai khe ba Asrambari constituency o Raja Bubagrano lamjak sokma haino Doctor Biswajit no puila first jotoni Tripura haste bo samung khaimani bisingo borom khlaiwi o kamini lukurok bono kham bai bajana bai khum sa laiwi mwswkha bono lamjak soklaikha. Phiyaba Doctor Biswajit broni bagwi bwswk jora twi important. Bini thani, boni samung bomo hai tamoni bagwi bono aswk, Tripura haste tabukbo raja je Maharaja Pradyot Kishore Manikya no manima haino bono bo haino omo hai khe manijakmani oro, puila laibuma, puila o jaga nuk phaikha. Hwnkhe o kamini lukurok oro je arrange khainai kwbangma norok ani ukulok rogo nukha na, bono tam bagwi omo hai khe lamjak soklaikha, ang kisa detail kha bro bai kok sai nailainai. Bubagra hai khlaiwi Doctor Biswajit no norok, khumrok salaiwi tamo bajana rok tamlaiwi tam bagwi tini norokni Tokchaya kamio lamjak soklaikha. Borok wngkha kwrwi borok rokno chubama bagwi chwng hamjagwi amo hai khe lamsokmani, lamsogo ta. Bokha kwrwi borok rokno chubao hai da? Boro boro chubakha? Kok kwbangma jaga no news rogo nuk tong na. Iko yang Tokchaya rogo hwnkhe ayang ang aswk maya kaham khai. Bono bomo hai nuk, bo do bwrwi rok hai sing tongkha, bwkhanai thapru puru, tamo bono tam bagwi aswk mani laikha? Buino rogwi ko chubao ta manwi rok rima bagwi. Buino chubama nugwi hamjakha ta? Hamjakha ta jotono. Hwnkhe norokni amchaio o neta montri, nono aro montri rokbo tongo, bro no hwnkhe tam bagwi asai bono khe bisi asai omo hai pandal rok tangwi khlaikha? Iko atwino gilama jaga no chubao, hwnkhe chini yang bo chuba phaio, aboni bagwi chwng wngkha ta. Noni yang khe tamo tamo chuba phaikha bo? Iko auto rok rinani kok hwnkhe tei volleyball thwngmani net rok ri phaio. Tei hwnkhe tongo. Auto rok, hwnkhe volleyball rok rikha hwnkhe bono raja hai khe khulum laikha. Aswkno nini? Doctor Biswajit no bophuru sini nwng? Ang si siniya ko, tini si sini nukgo. Tini puila nuk? Bo tamo bomo hai borok? Bwtwi bo ang bono sip siniya ko. Tabuk no nukkhai je abo bo tam khaina tam khaiya chwng abo kunu saimaya ko bla. Boro ta, nono sabo ring oro phai? Iko abono bui bo phaina po hwnkhe phaibai di joto hwnkhe phailaikha ta chwng ai phailai salai salai kai phailaikha ta gram kaisa borokno. Atwi ta. Bo tamo tamo riman? Tamo tamo bo rima chini oro le kunu le riya ko dabi bo. Tabuk si ridi no ri riya chwng saimaya ko, tobo mane bui khe salai o yang biyang biyang jatre pot gari bago jatre pot wngkha na o. Chini oro khai kwrwi kho ta. Nwng le gari do mankha? Maya. Kun pha maya kho? Tini tamo sanai bono? Abo le ang khai tamno sanani abo tam hin sanani mado mano mamaya ang sa sanjak niya mono bui bo sanlai tun ta. Bono age rok twi nukha? Nukya kho, ang tini puila. Tini puila nugo. Khwnama khe bophuru khwnakha, bo tongo hwnwi, Doctor Biswajit tongo hwnwi. Abo khwnama khe khibi phainai hwnwi uswkang salai o, mo nok rok tanglai phuru hwnkha phuru khe Biswajit doctor phainai pho hin salai ta. Buido montri rok no si lamjak sogo omai khlaiwi. Hwnkhe o raja bubagra no lamjak sogo. Hwnkhe bodo khoroksa swng hai si borok. Bono tam bagwi aswk, kha phulaiwi lamjak soka tamo tong? Ang khe saimaya abo bo tamni bagwi bo lamjak soklaikha, mane bo tam khaina tam khaiya, mane chwng mani laiwi lamjak soklaimang kok ta. Nini bung tamo? Tam khaina tam khaiya, ani mung khai Sitalokhi. Sitalokhi. Para kha? Chwng iko Tokchaya ta Radha Krishna para. Oro Tokchaya kami o bwswk poribar tong? O, abole chini oro bwswk chi himani 300 rok le laiano. 300 rok laio? Wa, aswk kotorma si para na bo? 300 laio chini oro. Sudu noni para kaisa to tini oro kuthum na kubun para ni borok rok tong? Te onyo desh ni khe kwrwi chini jila ni mang no. Noni desh ni mang? Tokchaya kami ni desh para ni mang? Chini Tokchaya para ni mang no. Doctor Biswajit Debbarma no Chwng Bru Tokchai amchaini band party, music party bodol rok bono chwng lamjak sokha, toro toro bajna bai chwng. Bomo hai toro toro bajna, kisa tamwi khwnagra de. Tamwi khwnanai. Chwng obo hai kaino tabuk lamjak sokha bono. Oro kono meaning kwrwi da, toro toro simi abo tei kono kokthai rok kwrwi? Kokthai rok kai kwrwi. Abo twma hwnmani toro toro hwnmani? Mo wngko band party bodol hinta. Band party bodol. O je norok je tamani, aboni kono meaning do tong? Clarinet bai chwng konel kalabasi rok ta, clarinet rok. Norok obo pura Doctor Biswajit no lamjak sona hinto tini phaikha. Chwng Biswajit doctor no lamjak sona hinwi ready khaijak. Hwnkhe rang rok bai da phai na haino norok hamjagwi phai? Rang rok le rinani kok ya ba, chwng hamjagwi phaikha ta. Norok kami kha boro? Ego local Purbo Tokchai ni no. O bajana rok khe sapai ri obo? Mo chwng swnammani no, sorkari ya chwngno. No private paimani? Private paimani. Nok sorkar kisa phano maya omo hai bajana? Maya kho, chwng rijak mane chwng dorkhasto rijak no maya kho ta. Bui do MLA phani hoite kwbangma omo hai bajana kwbangma no bagwi tongo, norok naro kaisa phano sok paiya kho? Chini oro kaisa phano sok paiya kho. Ta kwlai ni ba semar rok hoite o hamsa rok hoite ta. Bo Bidhan Sabha kwlai bo? Chini mo Asrambari. Eko Animesh minister ni area se kwlai ta na? Animesh minister ni area no. Sir no tamo sanai, bajana do man na muchung kisa sadi, sir nai tong khe khwnanai. Chwng khai mo wngko set pura naimani ta. Abo do kisa kwcham khai tong pai kha bwle, balok khana. Mo joto si kwcham. O bwswk bosor wngkha? O ma mo 10 bosor kakhna. 10 bosor kakhna? Onek balok khana? Balok kha. Non team o koi jona tong? Emne khai to tongo sat at jona no. Sat at jona to. Sat at jona. Tini khe char jona phaikha ta? Nini mung kisa sai rwsidi. Sachindra Debbarma. Tei nini dol rok bumung sadi. Krishna Podo Debbarma, Molendra Debbarma, Sabir Debbarma, Birkanto Debbarma, ar Khukuniya. Tei phaiyarok tong ta na? Dayananda, phaiyarok tongo. Belai belai hambai, chini oro bo tini chini khoroksa, chini khajukma, belai borom gwnang, chini Tripura hasteni hamkrai bagwi samung tang tongnai, chini belai hambai, aboni bagwi chini Tai khoroksa chini amchaini no, belai okra kok, belai bujokna kwrwi, chini amchaini no borok Bahadur Debbarma, ano bo Bang takhuk tai bukhuk song norok nugwi mankha Doctor Biswajit no, bubagra no je lamsokma hai, Toksa kami, Tokchaya kami o bono lamsok laikha norok nugwi mankha. Ready sokbai ya, khajamo. Khapangni takhuk tai bukhuk song Saint Mark Believer Church, Tokchaya, omo hai kaisa girja nogo Doctor Biswajit no borok lamsok lakha. Lamsogwi Doctor Biswajit abo o church, o girja bisingo hapjak. Tokchaya obo Asrambari constituency o kwlaio. Phiya bini panda tini o jaga omo hai kheno luarjak kha. O Tokchaya kami o Doctor Biswajit no hom dodom khe lamsok laikha, kham bai ako bai potripot borom khlai bono lamsok laimani nukjakha. Tamoni khe Tripura haste obono puila bono kaham kok khlai borom yapha laimani Doctor Biswajit no, phiyaba o Doctor Biswajit bo bini je hapang, bini government je hapang khamani, obo bai lukurokno jaga jaga thai thai hamari rwi tongmani, hamkrai rwi tongmani, obono nasigwino boni aswk samung kahamno nugwi o kamini lukurok, Tokchaya kamini lukurok o jaga Doctor Biswajit no borom khlaimani puila obo history o, laibuma o swijaknani phasing thangwi tongkha. Jaga jaga thangmani wmwswk omo hai khe je borom khaimani nukya, phiyaba Tokchaya kamini juda kok khlai bono borom yapharmani. Tabuk o je girja bisingo habwi bo kok salai tongo oroni borok bai. Obono karwi bo haino oroni program pai ayang tei kaisa jaga o haino program khaijak field o, aro teibo tongthotok khlaiwi, naithotok khlaiwi Tiprasani hukumu mukumu bai khe bono lamsokmani abo bo haino ang norokno phunuknai. Sorirok bahai tongbai? Ita osusto rok ta. Sori. Ang khai char bar hospital ba. Bangra paiya. Thang khai ashiba sabai. Doctor naijana khai borom ba thangna. Kwai. Jogo de, kwai o dunia o de. Hingke no pension manna khe borok thangla. Pension kai kun somoi oro mano, kun somoi oro Gramin Bank o thana nango. Champa hawa. Cooperative Bank tongo. Kumbru nogori phaio. Kun somoi oro. Ikor mo CSC khai. ATM bai. Oh, acha, acha. Belai kheno hambai Bormano, bonobo. Sir, kya selfie na lagi na? Biang sakala mo nang na. No chwng belai kha kaham bai bono lamsoka. Phani chwng tabuk chini o amchaio o momni kwchwng pohor chwngwi tongma haino bini bisingtwi chwng sarinani abono chini naharmung. Chwng jotono pal baksa, kok baksa, kok thaisa khe tonglainani. Aboni bagwi chwng mom kwthar, chati kwthar mwswkna thangwi tongo. Chini sarno koinai bini bisingtwi chati kwthar jephuru chwng mom sogo, aphuru chwng jotono yapha kotor khe khoropna bagwi norokno kobogo. Romdi, yak romdi, nwng romdi. Chwng yapha kotor khorop lai. Ya, phai di gana. College o pori khai khe, oi bongni list khai di, oro koi jona college porinai. Survey ma khainai. No college o, oro bujo. BA, MA pass khaijak, engineering paijak rok to tong phai di gana. Nokoro aswk gana aswk kono ta. Chwlarok. Auto, auto wngnai, abo auto. Cigarette se abo tongnai. Hingke norok college o pori, koi college o? Ha? Hingke aro auto rok rang, wanjwi rok no rina nang bara. No teisa khowai o bo tiffin rok khai khe wansa dogan o. Oi ko khlaijaknai. 6 mas beton manglak do. Oro 6 mas beton manglak, chwng system chalu khlaina nango. 6 mas ni pore hinkhe norokno chwng beton rijaknai. Buini Agartala se bo tongwi ma tongo. Bupha bo chukya. Bupha bo yakung bo yasa hamya. Abo bo mungsa bwsa mano hwnmani ta bo manya. Ta maya ta. Ani bwsla masa twi nang sa. Ang abo bagwi no khwnawi tongjago. Iko nok bo gana o no tini. Wa sam sal samung na kung sung gar na ba. Asa ang sao no auto rimani nok, confusion no tong ang auto man thani, bari thani, khwla thani. Ang nono khe 15 to 10%. Jodi auto dam on road registration, insurance completely jodi kuno auto dam 3.5 lakh hinkhe 10% jodi rina hinkhe 35,000 ma rio. Ba 15% hinkhe oko 3.5 lakh bai 15% abo multiply khe ma rijago. Auto kebo zero down payment o rimaya. Zero down payment o, o ha saka, o ha saka se Tripura ya India. Ha saka o kebo zero down payment o auto rimaya. Ha saka o zero down payment o auto rikha hinkhe joto nino jamjani auto showroom khulok tongkhamung. Zero bai se auto mano hinkhe showroom se khulok tongkhamung. Haya deba? Amtwi ya, bo rang nangya, Doctor Biswajit ni oro twlang phaio, zero bai twlango. Phiya ba, o Doctor Biswajit no zero bai rohormaya. Bo 15% down payment ani pocket ni, Doctor Biswajit ni pocket ni 15% down payment company no rio. Company ni riman ulo bo auto rohoro. Aboni pore EMI je down payment riman ulo je rang tongmani 3.5 lakh ni bising jodi nwng 70,000 rang rijak kha hinkhe tei 2 lakh 80, 2 lakh 80 je tongmani abono hinkhe jekunu financial institution, jekunu bank, private bank thung, government bank thung, abono finance khai rijago. Abo hinkhe je auto twlangnai bo ma su. Phiya ba ang khorok bwswkno amtwi khe ri mannai. Abo sombhob ya. Abo magna ya. Nwng paimaya, ang nini bagwi rang rwsogo, nwng bo ano ma sunai. Hinkhe ah jaga tini 300 ta auto ang rijak kha ani bwkhaktwi. 300 ta auto o tamo kha, 300 ta auto no ang down payment ri pai rohorkha. Pai rohorphano borok direct bank no simi se rang suo, ani rang khe suya. Abo hai khe ang tini 5 koti rang release khaikha ani pocket ni, ani bebsa ni pocket ni, tabuk ang bebsa khailiya. Norok bai miliwi kok thansa, kok thumnani bagwi ongkhorjak. Tabuk ani daily rang thang tong, 40-50 hajar, 2 lakh, 3 lakh per day, dino aswk khe rang bai tongo. Hinkhe o rang jodi ang phirok ya, hinkhe bwskango ang himse maya wng thangnai. Hinkhe aboni bagwino jara auto nanai rok norok ano rang rohor di, ani rang bo mana nangnai. Tini 300 ta je auto rohorjak kha, abo rang kiphilwi phaiya kho, belai kheno dukho nangjak. Hinkhe ani naharmung tamo ba, kwrwi chaire kwrwi borok, bo hugo tangwi chanai, bo jibono auto down payment ri paimaya. A borokno ang chubai rohormani, ang bini bagwi auto down payment ri rwna, bo ulo chalogwi tei ano sutung. Obo se planning. Hinkhe tini auto bo je sannai bangkha, 1000 ta auto bai wngliya, 3000 ta auto rwna hinwi ang scheme khlaikha. Aboni bising 1000 ta auto hwnkhe sabono rijak kha, je borok ang agino survey khai bo rijak, registration khaiya, amtwi borokno 1000. Abono 300 khan rijak kha, tei 700 khan tongkho. Registration khaijak kha 197 jonani. 197 jonani bisingo 17 jonano rikho. A 197 jonani bisingo morok bo tongo. Morokno khai rihorya kho. Koyek din ni bisingo borokno rohornai. 17 jonano se rikho tei 180 jonano rikho. Registration khai tei 1000 rwnai. abo 2000 wngkha. Tei 1000 hwnkhe bo bahai wngnai, sir ani rang tongo, ang auto paisinai. Bo niji niji Tiprasa gosika hwnkhe ba, Doctor Biswajit norok paisiman tang ang wansarokno rapchari tonsinai ba. Hwnkhe ang norok phaiwi paiphai mano. Tama riwi tamungwi abo tei saimaliya. Tiprasa rangchak dukan rok kwrwi. Bwswk jona roho, bwswk tamung, bwswk ana. Abo hisab rwna nangnai. Berma painani committee no swngwi. Berma to tabuk phalwi tongo Tiprasa rok aswk kwrwi rwngya berma bole tongo. Hwnkhe tabuk je manwi manthokya no hwnkhe committee no swng swngwi chwng jodi je khailai hwnkhe wngo. Jemon gari painai rok, nok para gari painai hwnkhe swngdi at least gari chwng phalna nangnai, lottery khai rwnai, 100 ta gari jodi no order khaikha hwnkhe showroom magna mano dealership je painai rok bisingo lottery khai rwnai bono showroom ni malik wngnai. Mobile kebo painai hwnkhe ek mas time rwnai, ek mas ni bising bono mobile delivery khai rwnai. Rang rwui mobile maya hwnkhe Doctor Biswajit no rutugwi phaidi. Committee no rutukdi, rang ang twlangya. Nongni area jodi mobile painai hwnkhe nongni area no rang tongnai. A o committee o kintu ek mas ma naisingnai. Tangwi nwng Tiprasa no hamjago hwnkhe. Hwnkhe bo ek mas bini rang jomoknai kwbangma jagani bo khar maya. Sara Tiprasa mirijak, gurijak, kun jaga bo khar maya. Abo ta wansukdi mo government. Hwnkhe bini oro ek mas rang tongkha hwnkhe sara Tripura ni rang no 100 thubui 10,000 khan mobile jodi pai. Selengma singcha, bong kok khwnakhai. Wanjwirokni agent wngwi lab kwrwi. Wanjwirokni agent wngwi lab kwrwi. Alada bosongni agent wngwi lab kwrwi. Nijini borokno ma mwthangnai. Nijini borokno ma mwthangnai. Aro joto tongnai. Joto tongnai aro. A modern heritage village o nainani bagwi desh bidesh ni borok ma phainai. Desh bidesh ni borok ma phainai. Sa oro office khulogwi okar rok bai salainai, nong oro office tinin bising tak school, kisa school ni bagwi norok chap de ang kok khnawi gulmul tangwi. Samung se jaga nainai, school ma khulungnai, school kintu February 1 tarikh se ma chengnai. Cherokni life, norok life thaka, norok life norok bad. Norok life nai salo cherokno ma porinai. English medium. Bangla de porna kho. English, English Kokborok. O duita sengnai. Bangla ba nwng kwmanon bagwi se. Bahai khe aswk borok 70 bosor chwngno Bangla porwi tongkha hino. Parano khulumkha na pap. Abo mane kusuno khulumkha hwnkhe. Amo khlaijaknai bata ni bagwi chwng joto. Yang hapaila. Aro, aro, habrwdi. Black tong. Bat bai tei ball yapharnai, chwng jotono pal baksa yapha program. Kham tam dei. Kham tam dei, kham, kham. Belai hambai chini sir no. Tabuk chwng chini chwng tabuk volleyball bai kham yapharna thangwi tongo chini sikla rokno. Borok bo belai khato tongna tongo chini sikla rokbo, chini sikla rokno. Chwng yapha khorok laina. Tei khoroksa, khoroksa, khoroksa. Belai hambai. O, pang gwnang, pang gwnang. O, paper khumjak na, rohor paper khumjak na. Bwskango kana nang le. Yang bwskango. Tini chwng Purbo Tokchaya ni wngwi chwngno chini Doctor Biswajit chwngno volleyball rikha, obo hwnkhe volleyball hwnkhe thaitam tei tamnai o volleyball thaitam tei net duita tongo, chwng siklarok. Tamo hwnkhe kwbangma jagao drugs chawi, kwbangma nwngmung chamung bai phegwi chwng o khelani bisingtwi eba volleyball ni bisingtwi katiwi mano. Hwnkhe oboni bagwi chini Doctor Biswajit chwngno volleyball thaitam gift kwlangkha tei net duita kwlangkha, hinkhe chwng belai tongthokjak. Tamni bagwi himale chwng obo hai rok khe chini o kamio phaiwi chwngno kebo kwlangya kho, oboni bagwi chwng belai tamnai chini sir Doctor Biswajit no belai hambai. Tei chwng teibo nugwi mankha oro o chwng cricket thwngnani bagwi obo chini sir Doctor Biswajit kwlangmani bat tei obo yango ball tongo, hinkhe obo chwng tamnai obo hai khe chwngno first time o 2025 no chwng obo hai khe manmani tei kebo phano chwngno rwbo rwphaiya kho, hinkhe oboni bagwi chwng belai tongthokjak. Hambai. Belai kheno hambai, chwng tini salka Tokchaya o sokphaijak. Hinkhe o jaga o chwng naikha chini bororok belai kosto, twi kwrwi, lama kwrwi, hinkhe bura burirok thanglaisu khainani belai kosto, hinkhe jora mote bura buri chwng thang phano pension rok maya rok, kwbangma government ni scheme rokni borok sep sap rok maya. Hinkhe government bai belai chaljak, government ni samung rok, government ni pohor rok o amchaio totally phaiyano hwnwi mano. Hinkhe borok nijini chuktwi, nijini patwi, nijini mantwi khaise borok khwlalaiwi kosto kosto khai nijino miligri tonbaio. Tei haphangni bisingtwi mungsa oro sep sap kwrwi. Tini je nukmani mungsaya oro borokni khuktwi no khwnakha bosor bosor sorkar phaio thango, o amchaini mungsa phano chwngsacha phaiya. Borok tini bong khuktwi saka nwngbo nahar mano, interview nahar khai nok swng mano. Hinkhe ani samung tini oro phaimani bwtang khai English medium school kaisa tabukno thai nainai, 1 tarik February ni bisingono chwng chenglainai. Tei ri borok bwrwirokni ri taknani nini tat machine bai tei yak bai tabuk chengranai. Amo kaisa oroni samung bwtang, jate borok bo bwrwi rok bo kaisa 4-5 hajar phano nogo tongtwtwi bihik bwsa wngwi bongni bo kaisa income phainani. Abo hai kaisa lama. Hinkhe chwng tei mo kaisa chini 100 ta sara Tripura o modern heritage village khaijakmani bisingo mono bo chwng include khaikha. Mono bo inclusion khaijakha, 2025 ni project o chwng oro tonkha. Hinkhe sikla rokno bo, sikla rokno empower khainani bagwi chwng bongni talent rokno chwng research khainai. Hinkhe chwng oro jodi no chini kaham kaisa growth empowerment, area empowerment phaikha hinkhe chwng select khainai je 100 tani bisingo chwng minimum 10 ta jaga chini youth empowerment center khlainai. Hinkhe abo chwng kaisa nainai, bwskango investigation khainai. Ang kha khlaio, o salka Tokchaya bo o 10 ta sara Tripura ni empowerment, youth empowerment center khainani jagao, youth excellence khlainani jagao, a center oro bo kwlaithung. Tamo himale obo emon aswk khe bising jaga, oro chini borokno protection khainani bagwi sufficient jaga tongo, aboni bagwi chwng oro abo kaisa khlainani uansugwi tongo, ang naikha. Aswkno hambai. Bo salka Tokchaya o tini Sir Biswajit Debbarma phaiwi chwngno oro je wngkha rinani project rinani chwngno kok rilangkha. Hinkhe government jehetu, state government bo jehetu kuno wngkha yakarwi bono sahajyo khaiwi teibo rikha khe ba chwng teibo develop khaimano hinwi asa khaio. Obo kebengmung do tongno, state o bo government tongo sorkarni, hingkha khe ADC bo sorkarni government tongo. O Doctor Biswajit hingkhe norokni amchaio phaiwi soyong bini Tiprasa hapang bai norokno hamkrai rinani bo kok rikha. Hingkhe oro rajnoitik political naisik hingkhe boro norokno tiro kebengno nwng bomo hai khe uansuk khoroksa senior. Borok to kebengno to ang asa kwrwi. Borok borongso chwngno teisa help khaino hinwi chwng ang asa khaio. Mane Tripura hapang ba ADC hapang borok bo khaitun. Tai Sir Biswajit doctor bo to khainani hinwi already saiklangkha. Hinkhe borok bo khaitun, borok bo khaitun. Omo khe hamkrai wngnai. Omo hamkrai wngnai. Nini bumung kisa di? Jitendra Debbarma. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song Salka Tokchaya kamio Doctor Biswajit ni hapang Tiprasa hapang bai o amchaini lukurokno bwswk jora twi develop khainai bini khugon chwng khwnalaikha. Oro school khuloknani rok Potripot Model Heritage, kwbangma oroni Tiprasa, only Tiprasa bukung bara rokno oro hamkrai rinani bini Tiprasa hapang bai. Abono karwi bahaino ADC hapang tongo, state hapang tongo, borok o bini samungno nugwi twdwi kebengno oroni lukurok bai kok samani yagulo, thinango obono chwng uansukthai, sorkarni baino hamari khaithwng, bini bwkhaktwi baino hamari khaithwng. Amai khe se Tiprasa rok aswk bosor kwdwkmani sakao phat sakha, yapri sei manai, omo hai khe uansuk laikha. Hwnkhe tini bagwi chwngno bwskang chwng nuklainai bini samung bwtang rok. Hwnkhe bo tabuk hogwi apatoto choli drop borok khainani sakha de haino February start khaimano ja. Abo committee ni decide ma khalainai. Committee decide khaina nangkha keboni nok gana, nok bal, nok bangla, ekhe sir ni nogo phano room kaisa, ayang khai chalbayan bo kwcharo khaidi ta. Kwcharo decide khai, 1 tarikho jesa khe phano admission nagra de se room no. Karon 1 bosor late. Abo, abo sagra no. Kwchar ma jatta. O dukan gana o, o phermani gana o kaisa.